Сегодня на ток-шоу «Битва кондитеров» состоится битва двух легенд: Жан-Поль Круассан и его оппонент Леча Урус-Мартановский. Их задача — приготовить самый вкусный фисташковый торт. Вала эн ца оьшу, ва мама хири хьоьша, ца оьшу. Хьай гӀуллакх делла. Мудура, хамуни тона давали на торт, тетта мабер. Алло, хӀун дуьйцу, привод? 900, да? И ма йора? ХӀинца квартира недвижимость олу. А землетрясение лаьцна ма лаьцний? Движимость хуьлу цунах. Хазин, брат, и куьйгаш чӀогӀа лохки ду, тхоьца хьонки вогӀур вара, дукха хьонк боккхур, брат. Нусрет вожо, цо сан хӀара еза. Брат, хьо уже волуш ма лаьцна, цхьана Ӏемма ма вац хьо. Хьо еза новкъа ца йиш юй? Дика хир ю. Хаза еза чай ду? Хаза ду ю? Дастар кхайнера. Сайрон, брат. Всё, со вела. Со вела. Честно, ма дац иштта. Честно, а дац, шин шара кӀанта зала дийцам. Цуьнан шин телефон чу етар. Зизка идайта. Аш дас дикита. Юхкечуг марела. Подведём итоги. Первый — Жан-Поль Круассан. Чувствуется свежая малина, в меру насыщенный крем. Классно. Лечо Урус-Мартановский, пожалуйста. Это очень вкусно, это не передать словами, это победитель. Аса ба ма боху, и ца хьоьгуш десерт Залина заказать, эш? Хазин, хьо хьайчин чай ма левай, хӀара ца яа еш ю.